Assalamu alaikum. Bídiyor mazé laf gorá uggúa ar laf laga uggúa. Ibá ki abar laf, mane tuáñra laf gorá fúinni de ar laf laga de honóttu no fúne. Ibá uggúa notun bídiyo tuáñlla bóli. Ar bídiyo zodi tuñí zodi Facebook ot sódde tákile añár Facebook page ore like goríba. Ar YouTube ot sódde tákile añár channel ore oboicco subscribe goríba, bell icon ore sibi diba. Laf mane laf gorá ar laf laga. Ekzon lore añí hotá hoói, añí eggúare laf gorí di. Nizottú yían báfi saá foribó, añáttu ki yían bála lagedde, náki añí laf gorídde? Bálo bacá uggúa asé, bálo laga uggúa asé. Híntu tuñí honnán báfi soó. Bálo laga uggúa, bálo bacá uggúa. Añí eggúalla hotá hoilé añí bálo bací de, añí eggúalla ar sob somoi hotá hotá fori. No, yían tuáñr bálo laga. Bálo laga mani laf no, yían bálo bacá no. Bálo laga uggúa hotá ar bálo bacá uggúa hotá. Tar mani ítattú tuáñre hotá hoité tuáñlla cómoi dedde, ek dine 3 gónta, 4 gónta cómoi dedde, tuáñre bálo lagedde, tuáñre bálo bacidde no. Tuáñlla hotá no hoilé mori zagói, mare añálla hotá no hoilé mori zagói eggúa. No. Yían tuáñre bálo lagedde, hé, kintu mori zargói de, hotá no hoilé tuñí, hotá no hoilé eggúa mori zargói de, kintu eggúa hotá hoité hoité yían ekkán ki laga óigiyoi, bálo laga óigiyoi, yían bálo bacá no. Tuñí tai zodi yían bálo bacá no, yían bálo laga. Yían agottú honíkkore zodi laf goríbar age, yían zanilé, yían ki bálo bacá náki bálo laga? Ehón beggún honíkka monottú bálo no bacé, beggúnottú bálo lagibólla bóli eré bálo bacé de, bálo lagibólla, ekkere happy feel goríbolla only, ar kissú no.